Ik kom út it lân fan 'e kolder, dêr is myn ferhaal ea begûn. Ik groeide dêr heech yn 'e bergen, jim hellen my dêr út de grûn. Nou ja, we hawwe dy tripkes nei Eastenryk hân, hè. Dat fûn ik altyd hiel aardich. En dat op in gegeven momint ek dien. En ja, dan praatst der wol oer mei minsken, mei kollega's, mei famylje, freonen. En ja, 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 we moatte it eigenlik wer ris, we moatte wer ris sayts dwaan. It komt der dan noait fan. En úteinlik hawwe we in kammeraat fan my, Gerrit Kroes, en ik hawwe sein fan, no, witst wat, we pakke dit gewoan op. Ja, we hawwe gewoan sein fan, no, we dogge it gewoan. En wêr wolle we no graach hinne? No, ik bin wol yn Ierlân west, wol yn, wol yn Ingelân, Wales, mar ik bin noch noait yn Skotlân west. Ik ha neat heard, of ik ha it fergetten. Ik ha neat sjoen, ik ha neat heard, of ik ha it fergetten. Ik ha neat sjoen, ik ha neat heard, of ik ha it fergetten.